Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 68 hingga ayat 70 daripada surah Al-An'am, surah ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Ayat 68. Dan apabila engkau lihat orang-orang yang memperolok-olok ayat-ayat kami, maka berpalinglah dari mereka, sehingga mereka pindah mempercakapkan yang lain. Dan jika engkau dijadikan lupa oleh syaitan, maka janganlah duduk sesudah engkau ingat bersama kaum yang zalim itu. وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Ayat 69. Dan tidaklah atas orang-orang yang bertakwa dari satu perhitungan pun dengan orang-orang itu, tetapi hanya peringatan supaya mereka terpelihara. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَّا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ. Ayat 70. Dan biarkanlah orang-orang yang telah mengambil agama mereka menjadi permainan dan kelalaian, dan telah ditipu mereka oleh kehidupan dunia. Maka peringatkanlah dengan dia Al-Quran, agar terpelihara suatu diri dari terjerumus kerana usahanya. Tidak ada baginya lain daripada Allah selain perlindungan pun, dan tidak pula yang akan melepaskan. Dan jika dia hendak menebus pun dengan segala penebusan, tidaklah akan diterima daripadanya. Mereka itulah orang yang dijerumuskan
dengan sebab apa yang mereka kerjakan sendiri adalah bagi mereka minuman dari air yang mendidih dan azab yang pedih dari sebab mereka kufur. Kemudian ini ditunjukkan kepada Rasul sikap tegas terhadap orang-orang yang suka memperolok-olokkan ayat-ayat Allah itu. Dan apabila engkau lihat orang-orang yang memperolok-olokkan ayat-ayat kami, maka berpalinglah dari mereka, sehingga mereka pindah mempercakapkan yang lain. Pangkal ayat 68. Perintah Allah ini terang sekali, iaitu Rasul dilarang keras duduk turut bercakap dengan kafir-kafir itu seketika mereka telah masuk membicarakan soal-soal yang akan memperringan-ringankan, memperolok-olokkan ayat-ayat Allah. Menurut tafsir-tafsir, kalimat engkau yang ditujukan di sini ialah terhadap orang-orang yang mukmin, pengikut Muhammad SAW, agar mereka jangan duduk di satu majlis yang di sana orang sedang berbicara, mengobrol-ngobrol, mengejek-ngejek dan mengolok-olokkan ayat-ayat Allah. Kalau sudah mulai mereka masuk ke perbicaraan seperti itu, lekaslah tinggalkan tempat itu. Tapi kalau mereka telah menukar perkataannya daripada soal itu kepada soal lain sebelum engkau meninggalkan tempat itu, bolehlah engkau duduk juga. Dan jika engkau dijadikan lupa oleh syaitan, maka janganlah duduk sesudah engkau ingat bersama kaum yang zalim. Ujung ayat 68. Artinya, jika mereka masih saja mengejek ayat Allah dan engkau tidak sedar, lalu engkau duduk juga di situ, sebab rupanya engkau telah lupa kerana dijadikan lupa oleh syaitan, demi setelah engkau ingat kembali bahawa orang-orang itu telah berpanjang-panjangan membicarakan hal-hal yang menghinakan agama, segeralah engkau pergi, tinggalkan majlis itu, sebab orang-orang itu ialah orang-orang yang zalim, yang aniaya. Sebagaimana kita sudah maklum, surat Al-An'am ini diturunkan di Mekah sebelum hijrah ke Madinah. Kaum yang beriman masih sedikit dan lemah, sedangkan kaum musyrikin yang zalim itu masih kuat. Tidak ada lain jalan pada waktu itu daripada menjauhkan diri daripada majlis mereka, supaya perasaan jangan tersinggung, dan untuk menunjukkan kepada orang-orang itu bahawa orang mukmin tidak senang mendengarkannya, lalu menunjukkan rasa tidak senang itu dengan perbuatan. Tinggalkan majlis mereka, sebab dalam perkara akidah tidak boleh tenggang menenggang. Dan tidaklah atas orang-orang yang bertakwa dari satu perhitungan pun dengan orang-orang itu. Pangkal ayat 69. Artinya, jika orang-orang yang kafir tukang cemuh itu duduk bersama-sama mengolok-olok ayat-ayat Allah, jika ada orang yang beriman dalam majlis itu kerana mereka bertakwa, tidaklah pembicaraan itu akan mempengaruhi mereka, walaupun misalnya mereka masih duduk di situ, tetapi hanya peringatan supaya mereka terpelihara. Ujung ayat 69. Artinya, meskipun mereka misalnya masih tetap duduk dalam majlis itu, namun orang yang bertakwa tidaklah akan mengena dengan pembicaraan itu, tetapi mereka diberi peringatan supaya meninggalkan majlis tersebut, supaya mereka terpelihara dalam ketakwaannya, atau terpelihara daripada sebab-sebab yang akan membawa akibat buruk. Pertama, kalau dia penaik darah, nescaya akan timbul pertengkaran. Pertengkaran bisa membawa perkelahian, padahal kaum mukmin masih lemah. Dan kalau dia duduk juga bersama-lama di situ, meskipun hatinya akan menolak seluruh pembicaraan yang mengolok-olokkan ayat-ayat Allah itu, namun kerana dia berdiam diri, nescaya orang-orang itu akan bertambah berleluasa. Dan biarkanlah orang-orang yang telah mengambil agama mereka menjadi permainan dan kelalaian, dan telah ditipu mereka oleh kehidupan dunia. Pangkal ayat 70. Peringatan lagi kepada Rasul SAW agar beliau biarkan atau lihatkan saja dahulu bagaimana perangai dari orang-orang musyrikin ini yang telah mengambil agama mereka jadi permainan dan kelalaian. Tidak ada yang dikerjakan dengan sungguh-sungguh,
membuang tempoh tidak menentu, sehingga agama sendiri pun dikerjakan dengan main-main dan lalai lengah. Meskipun mereka belum beragama Islam di waktu itu, namun agama ini diturunkan ialah untuk mereka, sebab itu adalah dia agama mereka. Mereka menjadi lalai, memandang agama sebagai permainan saja. Atau mereka berlalai-lalai ialah kerana hidup dunia masih menipu mereka. Maka maksud perintah membiarkan di sini bukanlah supaya didiamkan saja, melainkan supaya diawasi, diketahui akan akibatnya. Namun kepada orang yang beriman hendaklah selalu diperingatkan betapa besar bahaya mempermainkan agama kerana tipuan dunia. Maka peringatkanlah dengan dia Al-Quran agar terpelihara suatu diri dari terjerumus kerana usahanya. Tidak ada baginya lain daripada Allah seorang pelindung pun, dan tidak pula yang akan melepaskan. Maka di samping membiarkan orang-orang yang mengambil agama menjadi permainan dan kelalaian itu, hendaklah orang-orang yang beriman disuruh memperhatikan itu dan diperingatkan kepada mereka akan bahaya mengambil agama jadi permainan, menjadi komedi, menjadi sandiwara. Orang-orang yang demikian kerana terlalu berani mengambil agama jadi main-main, pastilah terjerumus akhir kelaknya ke dalam bala bencana. Tidak ada suatu bahaya yang lebih besar daripada mengambil agama jadi permainan. Mereka kelaknya akan terseksa oleh perbuatan mereka sendiri. Mereka akan terjerumus sehingga tidak dapat bangkit lagi. Dikala mereka telah terjerumus sehingga tidak dapat bangkit lagi. Dikala mereka telah terjerumus ke dalam siksaan Allah itu, satu pelindung pun tidak dapat melindungkan mereka. Kerana tidak ada manusia yang kuat menentang kebesaran Allah, dan tidak pula seorang penolong yang akan membebaskan mereka daripada dosa dan hukum Allah. Itulah wali dan syafi yang kita tafsirkan agak panjang pada ayat 51 yang lalu. Dan jika dia hendak menebuskan pun, dengan segala penebusan tidaklah akan diterima daripadanya. Mentang-mentang mereka kaya raya, berpengaruh atau berpangkat sekalipun, maka segala pengaruh, kekayaan dan pangkat itu tidaklah akan dapat menebus mereka daripada hukuman Allah, kerana dosa mereka mengambil agama jadi main-main atau pelalai itu. Peringatan ini timbul pada kaum musyrikin yang berfikir secara zaman jahiliah bahawa kerana pengaruh duniawi bisa terlepas dari azab akhirat, sebagaimana sisa jahiliah itu masih juga terdapat sampai sekarang dalam kalangan muslimin sendiri. Kita melihat orang-orang yang berpengaruh, berpangkat, berkedudukan tinggi dan jiwanya tidak dimasuki agama sedikit pun juga, tetapi agama itu mereka ambil menjadi main-main sandiwara untuk mengabui mata orang awam. Di waktu sembahyang hari raya, dia pun turut bersembahyang, padahal apa yang akan dibaca dalam sembahyang pun mereka tidak tahu. Kemudian mereka pun mati. Maka berduyun-duyunlah haji-haji, lebay-lebay, moden-moden, duduk bersimpuh dan berderet di sekeliling jenazahnya sebelum dikuburkan, beramai-ramai membaca surah Yasin. Katanya, jalannya ialah berat begini: orang-orang yang membaca surah Yasin di sekitar jenazah itu berpahala kerana mereka telah membaca surah Yasin, dan pahala mereka membaca itu mereka hadiahkan pula kepada si mati itu, sehingga dengan hadiah pahala bacaan orang lain itu selamatlah si mati dari pertanyaan mungkar nakir dalam kubur. Dan kadang-kadang disuruh pula lebay-lebay dan modin-modin itu membaca surah Yasin di kuburnya setelah jenazahnya ditanam. Pahalanya dihadiahkan pula kepadanya. Untuk itu keluarga yang tinggal membayar upah atau sedekah pada si pembaca Yasin tadi. Maka puaslah si keluarga yang tinggal, sebab telah dibayarkan upah membaca surah Yasin, dan si mati mendapat pahala, kata mereka, dari bacaan orang lain yang diupah itu, sehingga terlepaslah dia dari azab. Mana di dunia sudah mempermain-mainkan agama sampai dalam liang kubur pun
masih diteruskan permainannya oleh waris yang tinggal, sehingga timbullah satu golongan dalam kalangan Islam yang mata pencariannya ialah membacakan orang surah Yasin dan menerima upahnya dan menghadiahkan pahalanya. Dan bertambah lalai orang beragama kerana beragama bisa diupahkan kepada orang lain. Dalam perlawatan saya di Kesultanan Siak pada tahun 1940, saya melihat beberapa pegawai kesultanan dengan pakaian resmi tiap hari Jumaat yang pekerjaan mereka kursus membaca surah Yasin di makam sultan-sultan. Dan pegawai seperti ini pernah juga saya lihat di pekarangan makam sultan-sultan di sebuah negara jiran pada perawatan saya di tahun 1955. Digaji untuk membaca surah Yasin, dijadikan pegawai kerajaan dengan pakaian resmi, pakai polet untuk menghadiahkan pahala bacaan mereka sendiri kepada sultan yang telah marhum. Gaji mereka diambilkan dari kas negara. Moga-moga tertebuslah dosa sultan-sultan itu jika ada mereka berbuat zalim atau mengambil agama jadi permainan dan kelalaian dikala beliau-beliau hidup memerintah dahulu, mengecap nikmat duniawi semasa baginda jadi raja. Padahal siapa saja yang mengambil agama jadi permainan dan kelalaian, walau dia raja, menteri, orang besar dan orang-orang kaya ataupun rakyat jelata, pastilah mereka terjerumus ke dalam siksaan Allah. Dan tidak ada siapa pun yang sanggup menebus, walaupun mahkota pesaka beliau dijual buat menggaji orang membaca surah Yasin. Buat orang itu, walaupun dia siap apatah lagi mereka minuman dari air yang mendidih dan azab yang pedih dari sebab mereka kufur. Ujung ayat 70. Maka dalam ayat ini terdapatlah pengajaran yang mendalam guna menjadi iktibar bagi orang yang sudi memahamkannya. Janganlah kita termasuk pengarang tafsir ini sendiri merasa puas kerana kita telah menyebut diri Islam. Ukurlah baju pada tubuh agar jangan merasa canggung dikala memakainya. Orang yang akan selamat hanyalah yang mengambil Al-Quran menjadi pedoman hidupnya dan sunnah Rasul menjadi suri dan tauladan. Dalam Islam tidak ada ajaran bahawa orang yang akan mati hendaklah memanggil pendeta untuk menuntun ke akhirat, sebab pendeta itu sendiri pun manusia juga. Kalaupun ada anjuran yang sunnah membacakan La ilaha illallah ke telinga orang yang akan mati, tidaklah disyaratkan bahawa yang akan membaca itu pasti dipanggilkan orang seorang lebah, keluarga yang mana pun jadi. Dan walaupun tidak ada yang menolong mengajarkan kalimat itu, namun orang yang telah memegang teguh kalimat itu di kala hidupnya dari iman dan amalnya, akan teguhlah dia dengan kalimat itu sampai di saat mati datang dan sampai pun ke akhirat kelak. Dan kalau hidup tidak dengan kalimat itu, hanya dijadikan permainan dan kelalaian, tidak seorang pun yang dapat menolong. Sedangkan Fatimah Al-Batul tidaklah dapat oleh ayah kandungannya Muhammad SAW, apatah lagi orang lain yang akan menolong supaya jangan meminum air mendidih di neraka ialah amal kita sendiri, bukan bacaan Yasin yang dibaca oleh orang lain. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.